Hi, welcome back to my channel. I am Dr. Neher Sinam and see video sida koi ngasi discuss tawdise eyelid surgery tawbase painful oibra natraga painless oibra. Naramgani khandana operation tawdaba mayam sulai operation di yam tawdi tawningaga adubu hidak kapagi process to ki yetum thillaga kapado yam nadoi male natraga operation tawbuda yam nadoi male na khanba. So sigi points mari lay discuss tawbadaba hidak kapa operation after operation recovery and lung satpa matam sise painful oibra oidabra haibase discuss tawrase. Injection kapase akhoi eyelid skin je loose oi aduna sida hidak changboda atopa body parts ka yingnaragadi relatively painless oi adubu akhoina hidak se khara fast way da inject tawragadi yam thuna stretch tawbagi and injection masadugi hidak tugi changba kana stinging sensation ama pibagi painful body oi adubu akhoina yam slow oina kapaga or hojiki stinging sensation do phanaba hidak atopa ma yala kapaga akhoina almost painless ohenba yai sike ma hangjage ko operation tawbudo hidak kapada nabra Kam kanna dinata adugumbane ba nan operation tawbudo kyam nage 나겠대. nagidiya hidak kapsan budi 나가버려 가마우디. hidak kapsan khangdiya 1 out of 10 da 1 2 khatang nai kai nga haiba mi yawe haidi almost painless kumane kitang tapna khujine kitang tapna sikpa am kanna chuna tawa adumana kitang nabado dum khangma ngamba facial expression ju change tawdaba and nai ju haidaba adumain tawba mongda ohenba yai very comfortable way da tawbu akhoina atopa kemyan davida and yetum zezar and things laga am tuna kapsilaga di painful oibi yai adubu yarigai akhoina painless ohenba yai second operation da nabra nadabra haibse operation tawikanda nai haiba mi yaude haibadi natte cham chanirak tawbuda mi amani da aduda kitang nai photpa mukadam da skin da kitang nai hairpa yawi si kaigino haibada hida kap kibdo adai mapadu da kitang spread the word ba koina corner da skin paiba kanda hidak yaudo mapadu touch tawruba operation tawikanda inner manungi layer mayam muscle guma paiba kanda adai da hidak kitang yaudaba adu naba feel tawe haragadi extra hidak khara mu inject tawraga naba phanba yai ayama matamdadi 99% of the time operation dadi kanam nade injection tawu piba matamdadi kitang nai harpa yawi aduzu naba kiba mi natraga naba da yam nungai uncomfortable power bo orgadi akhoina slow and careful way da tawraga naba gi feelings ay yam decrease to hon bayai and operation dadi pakna su nanade adubu kaiguma naragadi hidak khar kapaga pura phan bayai adusu 1% chance kadang ne harise mi chama da mi ama gumba aduko operation tawbudadi nabra nade next operation loiraga karamtana operation loiraga recovery tawa matam sida ayam naki natra yam painful oi yam uncomfortable oi haiba yaute adubu kharadi dum discomfort lerangani khardi painful oramgani adu eyes somba plus painkiller chaba operation hek loibadagi numit kharani dakale ba matung ina painkiller chaba duna adum yam comfortable process ohenle last lung satpa matam se lung satpa se nagadra na amu hange lung salam daida lung satpa di most of the time kem feel tawde lung satpa je khoina lung se yam smooth oiba skin da saina yaubune or skin gi makhada ka aga adum chingthokradoine sida kasum to feel tawde ayamana sometimes kitang napsan giba chingba kana skin kitang chingba aduna sam ama paraga sam kitang phoibagi kitang nabudo adumaina feel tawba yawi sisu less than 1% chance adi ayamba 99% mi da kasum to feel tawde lokthokpa khanghaudabu mayam yawi so makha taiba video sida langsap sinabra hangbagi matik am yengbiu somgi punmuda yaudre sida lere langda ko som machin udre som da machin macha am ure sini lokthokpa yagani
ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯪ ꯁꯠꯄꯗꯤ ꯅꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ? ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯩꯃꯥ. ꯌꯥꯔꯦ. Thanks for watching my video. Next video ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯦ. Bye.